Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله: فنعود ونقول تنقسم إلى ظاهرة كلذة الحواس الخمس وإلى باطنة كلذة الرياسة والغلبة والكرامة والعلم وغيرها، إذ ليست هذه اللذات للعين ولا للأنف ولا للأذن ولا للمس ولا للذوق والمعاني. Astagfirullah. ولا للذوق, habis. Kemudian, والمعاني الباطنة. Ada tulisannya والمعاني والباطنة. Wawunya itu labihan. Jadi nang bujur والمعاني الباطنة أغلب على ذوي الكمال من اللذات الظاهرة. فلو خير الرجل بين لذة الدجاج السمين واللوزينج, itu wadai nang paling nyaman. Lauzinaj, wadai nang paling nyaman. وبين لذة الرياسة وقهر الأعداء ونيل درجة الاستيلاء، فإن كان المخير خسيس الهمة ميت القلب شديد النهمة شهوة، اختار اللحم والحلاوة، وإن كان عالي الهمة كامل العقل اختار الرياسة وهان عليه الجوع والصبر عن ضرورة القوت أياما كثيرة. فاختياره للرياسة يدل على أنها ألذ عنده من المطعومات الطيبة. نعم. الناقص الذي لم تكمل معانيه الباطنة يعد كالصبي، أو كالذي ماتت قواه الباطنة كالمعتوه, urang nang kada berakal. ولا يبعد أن يؤثر لذة المطعومات على لذة الرياسة. وكما أن لذة الرياسة والكرامة أغلب اللذات على من جاوز نقصان الصبا والعته. Atah tadi ya kurang akal tadi. فلذة معرفة الله تعالى ومطالعة جمال حضرة الربوبية والنظر إلى أسرار الأمور الإلهية ألذ من الرياسة التي هي أعلى اللذات الغالبة على الخلق. Kita kembali kepada masalah kelezatan, terbagi kepada dua. Ada yang zahir, ada yang batin. Misalnya seperti lezatnya pangkat dan lezatnya jagau ditakuti urang, dan lezatnya karamat, dan lezatnya pangkat menjadi guru, dan lainnya. Ini berlainan bagi lezat nang dipandang oleh mata, dicium oleh hidung, didangar oleh talinga, disentuh oleh tangan, dirasai oleh lidah. Adapun kelezatan-kelezatan yang di dalam hati, yaitu memandang keelokan atau kesempurnaan Allah, itu paling lezat daripada seluruhnya. Tatapi khusus nang marasa itu orang-orang Orang yang diberi kemuliaan makrifat. Adapun orang-orang yang kelezatan hatinya itu paling banyak daripada lezat akan makrifat, maka itu orang disebut bayi ajaib. Dan adapun orang yang kelezatannya hanya memperhatikan keelokan Allah, dan kesempurnaan Allah, maka itulah kelezatan yang paling puncak. Wa ghayatul ibarah anhu an yuqal fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Maka kelezatannya makrifat, memandang keelokan Allah ini atau kesempurnaan Allah ini kada kawa dipander dengan muntung. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Nang dirasakan hati itu kada kawa dirasaakan oleh anggota lain. Wa annahu uiddat lahum ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Urang yang sudah memandang keelokan Allah atau kesempurnaan Allah yang misra di setiap apapun, baik di alam lahut, jabarut, malakut, mulki, syahadah, di situ nampak kesempurnaan dan keelokan Allah. Apabila orang sudah sampai pandangannya ke sana, maka itulah yang disebut Tuhan memberi lawan inya nang mata kada sampai melihat, talinga kada sampai mendangar, hati kada pernah mereka-rekaakan. Karena Allah kada bisa direka-rekaakan. Iya kan? Allah itu wala khatara ala qalbi bashar. Kada kawa direka-rekaakan, Tuhan itu kada kawa direka-rekaakan. Wa hadzal an la ya'rifu illa man dzaqal ladzatain jami'an. Tatapi orang yang bisa memilih lezatnya makrifat dari lezatnya pangkat dan lain-lainnya, hanya orang yang sudah bakas bisa merasai antara dua kelezatan itu. Pahamkah? Urang bapangkat pernah, urang jadi guru pernah, urang bakaramat pernah, sugih pernah, macam-macam pernah, lalu masuk ke makrifat. Pahamkah? Baru inya ini kawa mamilih nang mana nang paling tinggi di antara dua itu, bisa membedakan sasudah marasa kedua-duanya. Fa innahu la mahalata yu'sirut tabattula wa tafarruda. Maka sebagai bukti bagi orang yang sudah mendapat makrifat jamalullah dan kamalullah ini, hobinya adalah suka manyandiri. Karena manyandiri itu adalah munasabah dan musyakalah dengan nang dikasihinya. Kalau Allah itu munfarid, Allah itu fardun, maka urang arif suka munfarid daripada mukhalatah. Ini cirinya. Jadi inya bergaul itu sangat terpaksa. Namun nang nyaman lawan inya sendirian. Ini tulisannya nih. Baapa inya sendirian itu, baapa? Wal fikra wal dzikra. Inya itu berpikir. Napa nang dipikirakannya? Yaitu pikiran-pikiran yang mengakibatkan tambahan ingat kepada Allah. Misalnya, nang dipikirakannya nang nyaman-nyaman, sehingga membawa pikiran tadi ingat lawan nang maulah nyaman tadi. Itu misalnya. Wa yanghamisu fi biharil ma'rifah, lalu urang itu dapat disebut lamas di dalam lautan makrifat yang disebut dalam kitab tetalnya bahrun. Artinya itu urang lautan. Lautan. Tiap-tiap lautan, ujar dalam kitab, itu dalam dan lebar. Tiap-tiap dalam dan lebar, maka kuat sabarnya, kuat ridhonya, kuat tawakalnya, dan lain-lain dari sifat nang terpuji. Karena hatinya selebar laut. Wa yatrukur riyasata. Setelah inya sudah merasa dua ladzat tadi, sampai keladzatan pangkat tadi ditinggalkannya, karena inya sudah dapat nang paling ladzat. Seorang raja duduk di atas satoh rumahnya, di kursi kerajaannya, memikirkan masalah macam-macam negara dan rakyatnya. Kemudian berputar matanya melihat seseorang yang sangat fakir, pakaiannya babau dan batambal, membawa sebuting bakul. Diperhatikan oleh raja tadi si miskin ini. Sakali si fakir ini menengok ke kanan ke kiri, lalu inya menuju satu bangunan nang tinggi. Lalu inya duduk di bawah naungan bangunan tadi, di higa rumah urang duduk. Raja tadi memperhatiakan di atas satoh. Lalu si urang miskin ini mambuka bakul tadi. Lalu mambuka, isinya roti nang sudah bekas dibuang urang. Lawan sumangka nang bakas dimakan urang kada habis. Lalu inya mamakan roti tadi dan sumangka tadi. Tuntung, bakul tadi dipuntalnya, digulungnya, diandaknya di tanah, barabah, mangaruh, guring inya. Si raja tadi limbah malihat, aduh, ujar raja, nang paling nyaman pikiran, nang paling senang hati, tuh urangnya. Bukan unda. Unda ini mauk bapikir. Kababanyakan nang diurus. Hai wazir, tunggu, apabila si urang fakir itu bangun, tolong angkatakan, bawaakan ke atas kursi kerajaan unda. Bangun, pian dikiau raja, diangkat bawa. Ujar raja, terang terus saja. Sakarang kita baganti. Ikam pulang duduk jadi raja, aku jadi ikam. Ujar si miskin, ada apa ini? Dijelasakan raja nang tadi. Pikiran unda ini napa rasa pecah utak. Nyawa nyaman banar. Ujar inya, kalu sudah pian itu maanggap ulun nyaman pada pian, pian ini susah pada ulun. Kada hakun ulun basusah diri. Bye bye, sore aja sudah. Nah, maaf aja. Itu ditulis di dalam kitab. Perbedaan antara urang nang sudah dibari Tuhan lezat makrifat, balain lawan lezat riasah. Wa yastahqirul khalqa alladzina yar'asuhum li ilmihi bi fana'i riyasatihi wa fana'i man alaihi riyasatuhu wa kaunihi masuban bil kudurah allati la yutasawwaru al khuluwu anha wa kaunihi maqtu'an bil maut alladzi la budda min ityanihi mahma akhadzatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha. Kanapa jadi inya itu malapas pangkat karajaannya, suka manyandiri lawan Tuhannya? Sesudah mendapat makrifat kepada Allah, karena inya yakin bahwasanya nang diurusnya yaitu makhluk ini paling 5 tahun ampih, dan bintangnya paling 2 tahun ampih atau 5 tahun. Dan di dalam 5 tahun itu awaknya kurus. Dan nang didangarnya samunyaan banyak nang sumbang-sumbang di talinga. Itu jadi sampai inya tu malapas sasudah tahu di nyamannya makrifat tadi. Kamudian, fayasta'dhimu bil idhafah ilaiha ladzata ma'rifatillahi ta'ala wa mutala'ati sifatihi wa af'alihi wa nidhami malakatihi min a'la illiyyin ila asfali safilin, fa innaha khaliyatun anil muzahamat wal muqaddirat, muttasi'atun lil mutawaridina 'alaiha, la tadiqu 'alaiha bi kibariha, wa innama arduha min haitsu at-taqdiris samawati wal ardu, wa idza kharajan nadhar 'anil muqaddarat fala nihayata li ardiha, fala yazalul 'arif fi mutala'ati fi jannatin arduhas samawati wal ardu yarta'u fi ridhiha, yarta'u min thimariha, wa yaqra'u ma minum min hiyadiha. Artinya, kalu sudah urang tadi malapas akan kaladzatan riasah, lalu mamilih ladzat ma'rifat, maka inya itu salalu sanantiasa mamutolaahi, mamandang di mana-mana, baik di dirinya, baik di diri urang lain, baik di mata maupun di talinga, dan di pangrasaan dan di lain-lain, baik di langit maupun di bumi, baik di benda nang berruh atau nang kada berruh. Di sana inya mamandang kesempurnaan dan kaelokan Allah. Sabarapa luasnya pandangan ma'rifatnya itu disebut di kitab sini lebih luas daripada langit dan bumi. Kalau lapangan daripada ma'rifat itu luas dari langit dan bumi, berarti orang itu sudah masuk ke dalam surga, tatapi surga nang di dalam dunia ini. Karena surga itu ada dua, surga di dunia yaitu ma'rifat, surga di akhirat yaitu firdaus. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Urang nang ma'rifat dibari dua buting surga. Wa huwa aminun min inqita'iha, dan inya di dalam surga ma'rifat ini tidak ada marasa khawatir. Lain bedanya dengan urang yang di dalam istana. Marasa khawatir kalu sawaktu-waktu panjaga istana karasukan hianat, bisa manembak kepada presiden. Kalau urang arif billah, tidak ada merasa yang demikian. La khaufun alaihim. Ittimaru hadhil jannah ghairu maqtu'ah wala mamnu'ah. Karena surga ma'rifat ini kada pernah buahnya itu habis dan kada pernah banyunya karing. Summa hiya abadiyatun sarmadiyatun la yaqta'uhal maut. Kemudian, di samping itu, apakah surga nang di dunia ini sasudah inya mati putus? Jawabannya, bukan putus. Surga nang di dunia ini dibawanya ke dalam kuburnya pulang. Kuburnya sudah surga, nang di dunia tadi, surga ma'rifat tadi dibawanya pulang ke kubur. Berapa dapat sudah? Dua surga. Seterusnya lagi, walal akhiratu akbaru darajatin. La yahdimu mahalla ma'rifatillahi ta'ala. Sama sakali si mati itu Kada mamisahi akan surga makrifatnya. Lalu ada pertanyaan, kenapa jadi kada tapisah? Karena wadahnya makrifat tadi ruh. Urang mati itu, ruhnya itu kada umpat napa? Mati. Kada umpat hancur. Jadi makrifatnya kada hancur, surganya kada tapi tapisah. Itu jawabannya. Alladzi huwa amrun rabbaniyun samawiyun wa innamal maut yughayyiru ahwalaha, tatapi mati itu manambah nyaman bagi inya. Itu aja, manambah nyaman. Nah, kalau di dunia ini nyaman, dalam kubur batambah nyaman. Wa yaqta'u syawaghilaha, malahan di kubur itu inya kadada lagi repot mamikirakan makan pagi, makan tangah hari, makan malam. Iya kalo? Iya. Mun masih di dunia sini, urang arif billah, nang ngaran manusia, ada jua tapikir, iya kalo? Rote bisukan, nasi kuning, jam 10 kena bingkah, jam 1 kena nasi, jam 3 kena gogodoh, limbah isya nasi, masih tapikir kada? Kalau sudah mati, kadada urusan itu, artinya batambah lapang. Sabuting. Kalau masih dunia nang ngaran manusia, walau arif, apabila bangun guring, mambuka jandela. Handak guring manutup jandela lawang. Isuk-isuk kamarian basasapu, melap lantai, mangganti atap, mambujurakan tawing dan sebagainya. Di kubur kadada maurus itu lagi. Ini sebagai penjelasan bahwa di kubur paling nyaman daripada sewaktu di dunia, walaupun di dunia sudah nyaman jua inya. Nang kaya mapa yu Rasulullah yu? Kita ni lalu ka situ aja, Rasulullah tu kaya mapa? Nang makrifat sidin tu kan kada kawa disamai urang lain. Ibadat sidin kada kawa disamai nang lain. Sifat sidin kada kawa disamai nang lain. Kaya apa itulah sidin tu nyamannya. Cucuk lamun bil bisyri muttasimi. Ujarnya Imam Busiri, Nabi Muhammad itu kada kawa lagi kita mamender sahabi habis itu, ini kada kawa, cuma inggan sidin itu mesam terus-terusan. Lamun kita handak mamender napa-napa dimesemakan sidin, kada kawa kita mamender sabab kita kada tahu. Bil bisyri muttasimi, itu aja. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan Rasulullah, sahabat sidin aja dulu. Ujar Nabi, "Janganlah ikam mahina sahabatku, karena 1 liter sahabatku basadakah dibanding lawan ikam nang kada sahabatku basadakah amas sagunung Uhud, tabanyak pahala sadakah sahabatku nang saliter tadi." Apalagi nabinya. Kita lawan Nabi ini habar bin habar bin habar bin habar. Kalau sahabat makan sisa Nabi, minum sisa Nabi, iya kalo. Mbah Nabi minum, baganti nang lain mahabisakan. Mbah makan Nabi sedikit, baganti nang lain mahabisakan. Bubuhan Abu Hurairah minta kalu sejarah. Iya kalo. Sumbahyang di belakang Nabi. Nang mendoakan Nabi. Saruan lawan Nabi. Mun Abu Hurairah ngaran urang bacari kada, bahuma kada, di masjid haja. Pabila Nabi kaluar, inya am badahulu mangawali. Abu Hurairah tak ashabus suffah. Kemudian apa lagi? Wa yughayyiru ahwal. Wa innamal maut yughayyiru ahwalaha wa yaqta'u syawaghilaha wa awaqiha wa yukhalliha an jinsiha. Ujar kita mamisah. Fa amma an yu'dimaha fala. Wala tahsabanna alladzina qutilu fi amwat bal ahya'un yurzaqun farihin ma'atin wa fadli wa ladzina anfaqu min khalqihim. Habis. Ujar Al-Quran dalilnya nang tadi, nang bahwasanya urang nang ma'rifat itu masuk surga di dunia, dan surga nang di dunia ini dibawanya ke dalam kubur, kada tapisah. Dalilnya, janganlah kamu maanggap urang-urang solih itu mati seperti urang lain, tatapi mereka tetap hidup. Nah, sebab surganya tadi andaknya di dalam roh, rohnya. Roh itu kada hancur. Bal ahya'un inda rabbihim, mereka itu hidup. Di mana hidupnya? Di sisi ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada lamun bawadah, kada. Nang kaya napa inya di dalam kubur? Yurzaqun, kada putus-putus Tuhan mangirimi sagala macam kiriman. Ya kah? Banyak. Mananya ada Tuhan mangirimi urang mati nang bakaramat itu, mana Tuhan mangirimi? Tuhan kada batangan. Cuma kita malihat limbahnya mati, sameter tambang di atas kuburnya. Ya. Nang manggarakakan tangan urang maandak kambang tu siapa? Itu kisah kambang aja dulu. Munnya tabalujur kambangnya nih sudah buruk, hanyar bulih diambil. Kalau balum buruk, haram diambil. Sudah. Nang buruk ini datangan urang jarah, mandiiakan aku lawan banyu kambang nang bakas kana kubur sidin. Bakubui mandi. Nang dikubui nini maunjuk amplop, mambari lawan nang mangubui. Ya kah? Siapa nang manggarakakan itu? Tuhan. Baarti Nang bakubur nini, nang maongkosi lawan nang jaga. Iya kada? Jadi urang mati maongkosi urang sugih. Dalilnya yurzakun. Nah, sudahnya urang nang bajualan di situ, sudahnya taksi kota, sudahnya ojek, jukung, kalotok, longboat, speedboat, embot, macam-macam. Hah, nah kada gagampang. Nang bajual sapat haja tuh di situ. Ya Allah. Kada gagampangan. Nang duduk di pinggir kartak aja ngintu nah. Motor mandak, nah mahandaki duit 5.000. Di sana ada pulang, nah, kupiah dianggapnya. Ditangati oleh pemerintah, ada orang mati di mana-mana memang kaya itu. Hakikatnya menurut ayat ini, nang maongkosi nitu barataan nih, nang bakubur. Yurzakun, mereka itu sugih dan membagi-bagi kasugihannya. Farihina, mereka itu membagi-bagi rezeki tadi di dalam keadaan luar biasa kagembiraan hatinya. Pulang nih. Hah, iya kan? Yuk. Apang datang. Dodol datang. Pisang hawa datang. Hah? Cina, Cina, ya tajarah jua. Hah? Cina ini balum Islam, ya tajarah. Ditakuni oleh orang Islam. Eh, toke, nyawa handak ka mana? Jiarah. Kenapa jadi jiarah nyawa, kenapa? Oh, nah jiarah. Batahun ada, batahun najah. Batahun ada, batahun najah. Artinya batahun hajat, batahun nadar. Napa nang jua bawa? Tumpilangin. Lope, artinya lopes. Tumpilangin, tumpiangin. Ah. Hanya utaminala. Di mana-mana ikam, di luar Batang, di mana-mana coba. Ya Allah, ayat Qur'annya yaitu, "Wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlih." Kanapa jadi inya nang kaya itu? Ih, sakalinya Tuhan nang manyataakan anugerahnya. Lamun inya tetap inya. Ya kan? Lamun inya tetap inya, Tuhan tetap Tuhan. Ya, nang dalam kita baca semalam, kita dengar semalam, "Idza arada ayyudhhira fadlahu alaika khalaqa wa nasaba ilaika. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah maulah nyawa dan Allah maulah gawian nyawa. Ada kalu gawian nyawa? Gawian ini disandarakan kepada nyawa, padahal ulahan siapa? Sidin jua, daripada sidin hendak menyatakan anugerah sidin. Lamun kita la haula wala quwata. Lamun kita iftikor. Iftikor. Tuhan nang istighna. Kita ini pakir, nang kaya siapa? Tuhan. Tuhan tetap Tuhan, kita tetap kita. Iya kalo? Nah, iya nang jadi ayatnya, bima atahumullah, bayannya ma, min fadlihi. Itu nang dibari Tuhan lawan seluruh wali-wali nitu, min. Nah, saujung kuku aja hanyar. Baluman lagi nang di hazanah Tuhan. Itu gin sudah bilang, "Ya Allah, kukut darau." Ni min ini, ujar urang bahasa bahari, bahasa Banjar di sini, tahan kapuhunan. Artinya, nah, bejapai sedikit aja, itu gin sudah asa hebat banar sudah. Apalagi lah nang ma indakum yang nang wa ma indallahi baq nitu. Nang urang bahari tajar kisahnya, ya kah? Banyu puang. Banyu ni puang, kadada isinya. Lalu membaca ayat, "Ma indakum yanfadu, wa ma indallahi baq. Wa ma indallahi baq." Dasar hibak. Kenapa? Yakin. Padahal bacaannya, "Wa ma indallahi baq." Inya mah bangga membaca, "Wa ma indallahi baq." Apalagi nang di sisi Allah, subhanallah. Kita ni barataan cagarnya mati. Kita cagarnya tapi tapisah. Badahulu badudinya Tuhan nang tahu. Tulisannya mati kita ini, baiman lawan kafirnya, sudah tuntung tulisannya. Nang tahu hanya Allah. Itu nang kita takutan. Napa tulisannya kita nang pahabisan, itu nang takutan banar. Bal'am bin Ba'ura ini dalam Quran ditulisakan, di hadis dinyataakan ngarannya. Pabila kada hujan, sidin nang mambaca, langsung hujan. Kanapa? Karena walinya dibari pangkat Ismul A'zam. Nang kaya mapa matinya, tajulur ilatnya, kafir matinya. Coba, sikung. Ada nang sikungnya, baju salambar, salawar buruk salambar, saraung buruk salambar, jukung batambal. Habis subuh mananjak jukung ka balakang rumah. Kawalnya itik. Ujan panas di padang. Awaknya bau ajakan. Nang dibacanya hampir saharian. Ri, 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 ri. Itu nang dibacanya. Handak mati garing, ujar Abah Hanang, siapa mati mambaca la ilaha illallah masuk surga. Lalu la ilaha illallah. Mati. Tulisannya mati napa? Baiman. Nang itu tadi pang, nang Ismul A'zam, tulisannya mati kafir. Kita samunyaan kada tahu. Iya nang lalu maharap banar badoa, sakadar jua kita napa ada. Iya kah? Mudahan husnul khatimah. Tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilika. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita berataan salamat batin dan zahir, tetap dalam ibadat, mati basyahadat. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم توفنا في عبادتك وجهاد في سبيلك برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا وعلى، الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.